Me cago en la puta, ¿no? Dicho que no cambie los papeles. Sí, sube por ahí. No cambie los papeles por un día. Ay, la piedra. Vale, tírala, que la sube ya. Si tiene botas, yo creo que no la engancho. ¡Ay, está el pato! ¡Sale, sale! Ya, se ha empanzado. Se ha empanzado. Tienes que ir como yo pues he robado. Hala, sácate las botas. Coño, pero has pasado gordo, macho. Me quedo por la puerta atrás. Me cago en la puta, troca. Me tiras el cable, chanta. ¿Has pasado? Rodri, le das para adelante. ¡Vamos! Sí,
tío, yo creo que hay que vender el... Hay que vender todos los coches y comprarse uno de estos, ahí fuera. Así, preparadísimo. Este coche, es que fíjate la suspensión que lleva, tiene una Fox. Lo lleva preparado hasta las tetas. Hay lice demasiado barato, tío. Mira, qué belleza, loco. Ahí ya se ve todo, ¿eh? Me gusta ser más cortillo, ¿eh? Ya. A mí también, cariño. ¡Para atrás, para atrás! Muy bien. ¿De dónde vamos a salir, eh? ¿Esto se queda aquí? ¿Ya está? Alarma. Está viendo anuncio ahí en el anuncio. Está flipando. Van un poco locos estos, ¿eh? Ya. Quita, quita, ven, corre. Sí, vamos a, sí, vamos a echarnos un poquito por acá. Ven, mi amor. Vámonos de aquí, vámonos de aquí, chicos, que vámonos de aquí, que si no... Hostia, vaya bicho. Chaval, menudo puto tanque, tío. Joder, está preparado para apocalipsis zombie, eh. Sí. Total. Se ha quedado enganchado, Beatriz. Este mierda, ¿no? No, no puedo mirar, es que tengo mucha pega. Lo que peor que puedes hacer es llenarte de barro como se llena ese y quedarse parado. Porque se llena por todos lados. Yo no estoy tan a gusto, ¿eh? Thank you.
Madre mía, le arranca para choque, cuidado, cariño. Cuidado que no vaya a salir. Le arranca para choques. ¿Por qué no le sacan por delante? Le va a arrancar para choques. Sí, al portón que le metió el... Basta. Mil y pico. ¿Qué es tú? Fuerte. Buah, se lo arranca. Se lo arranca. Se lo arranca. ¿Estás echando marcha atrás o por marcha por detrás y tirar para adelante? No. Coge depende. Yo creo que sí, tirar. Depende. Lleva fuera, ¿eh? Madre mía, ese pacho que no le va a aguantar mucho, ¿no?